Aduh, sepi, Yong, orderan, Yong. Udah muter-muter, kagak dapet orderan gua. Ini dapat sama kayak gua. Eh, si Itongnya kemana? Gua kelihatan dia menarik mah. Kemarin dia ini mau pulang kucing. Oh, ngobrol sama kucing. Panci, panci. Panci, panci. Ngomel-ngomel mulu gitu dari tadi, gara-gara pakaiannya belum bawa-bawa ke rumah. Mana nih caranya biar nyampe rumah ya? Eh, nih. Apaan, Gus? Apa, Gus? Ini gue bingung nih, pakaian emak gue kebawa-bawa, gue gedek banget sih domelin mulu. Gimana ya caranya ya? Nih pakai aplikasi Gojek gua aja nih. Emang bisa? Bantuin dia. Oh, coba dah. Boleh. Mana nih orderan? Dari tadi nggak muncul-muncul. Emang sepi amat nih. Wah, gua dapet, Yong. Mana, Le? Kasih Sudirman situ. Ambil. Bosen. Ambil udah cocok tuh. Lumayan lagunya kakap ya. Iya, baru beli cam-caman. Yoi. Cocok dah. Sip. Bawa. Udah tuh telepon aja orangnya. Iya, iya. Iya, coba. Coba tuh diangkat. Gimana, Liv? Dan belum? Ah, udah gua. Ini kayaknya dari Gojek nih. Halo, Bos, ini dari Gojek, Bos nih, Bos. Halo, Bang. Gojek ya? Eh, alamatnya yang sesuai di mana, Bos ya? Iya, alamatnya sesuai aplikasi aja. Oke, Bos, ya. Alun-alun kue cucur, meluncur. Ini Pak Agus ya? Iya. Oh iya benar, sini Pak. Bentar, Pak. Ini bener barangnya bagi, Bos ya? Iya, ini duduk dulu, Bang. Sini, Bang. Saya ambil barangnya aja ya. Ya, ya, duduk ya. Bang, Iya. makasih ya. Ya. Hati-hati, Bang ya. Oke, Bang. Suwe, nyesel gua ngambil order. Bikin burik. Brengsek, suwe, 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 suwe.